Jesus said, "You are already clean because of the word which I have spoken to you." It is the word of God that cleanses. Na vosa ga ni Kalou ena vakasavasavataki keda. Na vosa ga ni Kalou ena maroroi iko, nomu ilakolako vata kei koya. Your word that I keep in my heart, that I may not sin against thee. Ena sega ni maroroi iko na ka e vakatokai na nomu yaco iko mo dua na lewe ni lotu. Na ka ena maroroi iko na vanua o vakaitikotiko kina, sa i koya na vosa ni Kalou. Maroroya, tugana na vosa ni Kalou ki na yalomu. Ni o sa tugana, maroroya na vosa ni Kalou ki na yalomu, na vosa ni Kalou ena maroroi iko. Na maroroya nomu vakabauta, maroroya na nomu cakacaka, maroroya na nomu vuvale. Na vosa ni Kalou e vakavukui keda. Na vosa ni Kalou e vakadodonutaki keda. Na vosa ni Kalou e vakamarautaki keda. Na vosa ni Kalou na cina ki na yavada, rarama kina na noda sala. O iko gadreva tiko na vosa ni Kalou ena veisiga. Sega ni bula tamata ena madrai duadua ga, sa bula ena vosa kece ga sa lutu mai na gusu ni Kalou. Vakasaqara na bula, lako ga ki na vosa ni Kalou. Vakasaqara na vakacegu, lako ga ki na vosa ni Kalou. Vakasaqara na veivakasavasavataki, lako ga ki na vosa ni Kalou. Vuku vei dua ka vaqo vua, lako ga ki na vosa ni Kalou.